Paṭiseveyya, na bhikkhū tiracchānagatāya yapi pārājiko hoti asaṃ vā so yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya. Yathārūpe adinādāne rājāno coraṃ gahetvā adiyyaṃ paṇeyyaṃ vā papahiyaṃ vā corossi bālossi maṇhossi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ aññamāro yampi pārājiko hoti asaṃ vā so yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitaparūpeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya: Abho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitasseyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya: Ayampi pārājiko hoti asaṃ vā so yo pana bhikkhu anavijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asopāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya: Iti jānāmi, iti passāmīti. Tatheva parihīnasamayepi samukkāyamāno asamukkāyamāno āpanno visuddhāya bhikkhu evaṃ vadeyya: Ajāne hevaṃ āvuso apassaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā. Ayampi pārājiko hoti asaṃ vā so purisa kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu itadaṃ saṃvasaṃ.